Dopo tantu chircare semus arrivados a sas domos de Jana. Como jeo no isco ite si naran custas domos de Jana de inoghe ma las cramo domos de Jana de 'Utedda ca mi paret chi custu terrinu siat istadu de 'Utedda Codias. Ogai m'ammento cando 'eniamus a purgare sa barza però non ne so tantu sicuru, simmai poi su titulu li ponzo su numene giustu. Chircamus de b'acurtziare. Sono domos de jana custas chi sono in parte iscavatas e in parte naturales. Dene aer apitu sempre sa solita funtzione de sas domos de jana, cioè denen esser servitas a interrare zente importante de cuss'epoca. Chircamus de bintrare a intro, sezis bidende non si bi colat però imbrossinatos bi potimus puru intrare, inoghe si 'idet unu canaleddu, custu canaleddu est istadu fatu a manos de sicuru po nche 'essire s'abba dae intro, evidentemente b'est su periculu chi si seret agolleata abba e in cue de sicuru b'est su tapu inube poi beniat postu su mortu. Como chircamus de de intrare a intro amus bisonzu de l'illuminare comente sezis bidende no est chi siat meda profunda eh comunque eh cue paret dat s'idea comente chi dae cue bi seret bessida s'abba ma non ne so tantu sicuru però si 'idet chi est iscavata a manos custa cosa eh chi est una cosa 'atta appositamente po tumba e de sicuru custa tumba l'an isbuitata dae meda, l'an isbuitata e como non b'at prus nudda. Custa pretichina non isco si est pretichina originale chi b'est dae meda, bisonzat a controllare puru si b'at carchi disegnu, carchi ma chi apo in mente pitzinnos minores bimus puru intrados E po nai apo in mente chi pitzinnos minores bimus puru intrados e aiamus abbaitadu finas bene si b'aiat carchi forma de arte, amus a narrer, ma non bi nd'amus atzapadu, antzis dat s'impressione chi custa frichinatza de preta chi siat ruta dopu, inoghe b'est custa preta particolare chi L'ana lassata goi, boh, forsis serviat po appoggiare sa preta de tapu. Bisonzat de atzapare sa preta chi bit a tapu, ma depet essere imbolata inoghe in zona, ma bae chirca ite ite 'ine at fatu. B'est solu custa e non bi nd'at atera ca apo in mente chi amus chircadu bene. Est in custu montricu comente sezis bidende. Est in pratica s'unica rocca chi chi b'est in custa zona goi isporgente e no est chi l'apan carragliata dopo est totu est totu rocca semus subra sa rocca inoghe. Bi 'achimus unu giru a intunnu. E inoghe b'est finas logu de pretarva, infatis su caminu 'e 'osso lu craman. De pretas arvas. Dae inoghe si 'idet prus unu cantu de sa 'idda, propriu a cara a cara giughimus su liceo eh ecco qua custu tantu po si orientare carcunu chi magari bi cheret bennere poi como artziande 'achimus su caminu po b'arrivare non isco si est possibile però ah nos intendimus dopo. Prima de ghirare 'achimus comente amus fatu in su nuraghe custa puru la tocamus chin sas manos ca est giustu no che at iscavatu zente nostra at iscavatu e quindi meritat de sicuru nos at lassatu unu salutu in cue como nos aviamus a ghirare. Cudda in artu si 'iden sos signos de sa novidade, semus dae sas domos de Jana a sas palas eolicas, goi andat su mundu. Sighimus cust'angala, ah no non so 'ennidu dae cust'ala eh, ma mi paret so 'ennidu dae s'ala de de sa 'inza de Martineddu 'e Golli, inue b'apo atzapadu puru sas fundamentas de unu pinnetu chi b'aiat fatu Giulio Albergoni e poi nch'est ruttu ma bi sun galu sos sinnos de comente est istadu fatu. Como inoghe andamus drittos inoghe de goi in cust'andala. Andamus Verso custa proprietade però inoghe b'at un'illuerrinu. Opa. Inoghe b'est sa domedda, non isco de chie est custa domedda, boh no isco si est propriu sa domedda de Uttedda, m'ammento chi b'at una domedda però po bos narrer sa veridade ispero chi carcunu mi currezat in modu tale chi eo puru resessa po m'ammentare menzus, ca m'ammento chi prus in bassu b'at una barza E non b'andamus a burdare. Inoghe b'at roba, penso chi b'apat roba 'e porcos, non nd'isco. Qui b'at unu 'e melagranata, ma apo in mente chi a curtzu a sa bartza b'aiat unu de murichessa. Bae chircalu como su 'e sa murichessa. Poi comente apo nadu no est chi siat sicuru de m'essere orientadu bene propriu in manera perfetta. Inoghe non faghet a nche colare. Como suspendo unu pagu sa registrazione. Ecco, amus atzapadu s'aitu ite suta de cussu crabuicu. Sighimus inoghe, in effetti apo podidu puru artziare direttamente a s'istradone, ma cheglio sighire cust'andala. Ecco inoghe b'at una bena, unu bellu ghespagliu. Custu bonete mi lu tenet sas traicas de su rugu e mi tocat sempre de de ispostare sa sa telecamera. Beh, amus atzapadu su caminu giustu, dae inoghe a sa domo de Jana si bi podet arrivare bene. Si cheret andare basta chi acatat su caminu a s'ala revessa. Aberimus sa jaca. E torramus a tancare. An a iscusare sos meres ma de su terrinu ja non so toccande nudda, sa jaca ja l'apo tancada. De sa 'idda e a sa solita so torra isalenadu e va bè. Ecco inoghe firmamus sa registrazione. Menzus a s'atera.